Manmaw Sharadaw Ginwang, Panghkak Jau Ginwang hta sasana shang 100 ning hpring jaw Jubili poi hte jau shatai poi hpe galaw la lu sai shiga, Katolik sasana, Manmaw Sharadaw Ginwang, Panghkak Jau Ginwang, Panghkak mare, npawt shut hpyit mara n kap ai, Na-um Nasin Maria nawku jawng wang na, Nu Maria lungpu hta, 2020 shaning, December 28 ya shani hte, December 29 ya shani, Manmaw Sharadaw Ginwang up, Wa Sharadaw Raymond Sunlup Gam woi awn let, sasana shang 100 ning hpring jaw Jubili misa hkungga hte, Deacon masum hpe jau aya shatai misa hkungga nawng jau la lu sai lam chye lu ai. Panghkak Jau Ginwang up, Wa Jau Pawlu Lahpai Awng Dang woi awn let, poi shabyin shatai kawmati ni hte nawku hpung masha ni myit hkrum myit ra let, atsam dat, shajin shachyip galaw ai, 100 ning hpring jaw Jubili poi hte jau shatai poi hpe Karai Kasang a chyeju hte ngwipyaw kabu gara let galaw la lu sai. Panghkak Jau Ginwang de Katolik sasana shang 100 ning hpring jaw Jubili poi byin tai wa hkra, lai wa sai 6 ning daram kaw nna, dai ten na ginwang up jau, Wa Jau Tu Shan a lakhtak kawn, woi awn, shajin shachyip hpang lai wa sai lam chye lu ai. Panghkak Jau Ginwang gaw, Jinghpaw Mungdaw, Manmaw mare kaba daju a sinpraw maga de, teng 48 daram tsang gang ai, shawng lam bum ga sasana, Zaiwa sasana langai mi rai nga ai. 1920 shaning kaw nna hpang ai rai nna, 2020 shaning hta Katolik sasana shang ai 100 ning hpring sai rai nga ai. MEP, Mission Étrangers de Paris, Francis sasana jau ni gaw gap hpang ai, Panghkak Jau Ginwang hpe San Columban sasana jau ni bai matut gaw gap sharawt nhtawm, ya aten hta gaw, buga jau ni woi awn galaw gaw gap sharawt nga ai rai nga ai. Sasana shang 100 ning laman, Panghkak Jau Ginwang buga kaw nna, Wa Sharadaw Francis Dawtang, Wa Sharadaw Raymond Sunlup Gan yan hte rau, wa jau ni, mama ni, brara ni, tara hkaw sara ni law law hpe shangai shaprat ya sai rai nga ai. December 27 ya shani hta manam du zup ma ai rai nna, December 28 bat 1 ya jahpawt daw, 8:00 jan aten hta Loi Mawk bum kaw sharawt da ai, Panghkak Jau Ginwang de sasana shang ai 100 ning hpring jaw Jubili masat wudang kaba hpe shaman la nna, Panghkak mare hta nnan bai gaw gap da ai Maria lungpu hte Maria sumla hpe 10:00 jan aten hta shaman ngut ai hpang, sasana shang 100 ning hpring jaw Jubili chyeju dum misa hkungga hpe Wa Sharadaw Raymond Sunlup Gam hte Wa Sharadaw Francis Dawtang woi awn let matut manoi nawng jau la lu sai rai nna, jaw Jubili shagrau lamang hpe mung galaw matut la lu sai lam chye lu ai. Manmaw Sharadaw Ginwang up Wa Sharadaw Raymond Sunlup Gam a Jubili mungga hta, Karai Kasang gaw sasana jau ni hku nna, Panghkak Jau Ginwang hpe shapan shalat ya ai majaw, sasana apu asi, akyu chyeju ni hpe hkam la lu saga ai re ai lam sumru woi da ai. Yu mu, jahkyawn ni a ka-ang de sagu hpe zawn, ngai nanhte hpe shangun dat made ai. Mahte daw kaba 10, daw kaji 16 nga nna kasa ni hpe Madu Yesu shangun dat ai zawn, sasana jau ni hpe ndai buga de shangun dat sai. Shanhte gaw anhte hte amyu ru sai, htunghking lailen n bung ai rai tim, anhte buga, anhte myu sha ni hpe tsawra ai majaw, myit galu kaba ai hte ru yak jam jau lam ni hpe hkam sharang la let, shakut shaja ap nawng daw jau lai wa masai lam mung matut tsun dan ai. Sasana jau ni, buga jau ni hte sasana magam gun ni gaw, Madu Yesu Hkristu shangun dat ai kasa ni a myit masa hte San Yawsep a myit masin hte maren sadi sahka ap nawng lai wa sai ni rai ma ai lam hpe mung, Wa Sharadaw Raymond Sunlup Gam matut madi shadaw madi madun ya ai. Wa Sharadaw Francis Dawtang kaw nna mung, Myitkyina Sharadaw Ginwang hta magam gun hpai nga ai, Panghkak sasana hta na, Panghkak sasana a apu asi, jau mama, brara ni hte hpung myit su ni a malai, sa du ai lam, COVID-19 makawp masing a majaw, yawng n sa du lu ai rai tim, myit hta gaw dum nga ma ai hte, 100 ning hpring jaw Jubili poi a matu, shakawn shagrau, chyeju dum nga ma ai lam hte, Manmaw Sharadaw Ginwang up, Wa Sharadaw hte rau, wa jau mama, hpung masha ni yawng hpe shakram dat ai lam hpe mung tsun dan ya ai. Matut nna, Jubili shagrau mungga hta Katolik sasana gaw matu n daw ai sasana re, ngu numhtep mungga hku nna, Wa Sharadaw Raymond Sunlup Gam htet shana ya ai. Sasana madu gaw Madu Yesu Hkristu shi hkum nan rai nga ai. Shi a sasana hpe prat shagu na shinggyim masha ni hkam la nna, hkye hkrang la ai chyeju lu la na matu, Madu Yesu Hkristu sasana hpang ai. Shi a sasana hpe matu n di galaw sa lu na matu, kasa marai 12 hpe shaga la nna, dai kasa marai 12 hta na kasa Petru hpe Yawhan a ningbaw shatai sai. Dai gaw, shawng ningnan na sara byin Petru rai nga ai. Dai shaning kaw nna, Madu Yesu Hkristu a sasana prat hte prat nga hkrat wa ai gaw, dai ni du hkra rai nga ai. Wa sara byin kaw na wa sara daw ni, wa jau ni, tara hkaw sara sara num ni, hpung myit su ni, hpung masha ni, tsang hte tsang woi awn yu hkrat wa ai zawn, tsang hte tsang madat mara let sasana magam hpe matu n di jawm gun hpai nga ga ai re lam hpe, wa sara daw Raymond Sunlut Gam kaw nna, jaw Jubili num htet ga hta matut sang lang let, dai hpe manu shadan hkan shatup gun hpai am nawng sa wa ga ngu mung, matut n-gun jaw saw shaga da ai. December 28, bat lahkawng ya jahpawt, hkying jahku tup hta deacon marai masum hpe jau shatai misa hkungga hpe mung nawng jau la lu sai. Manmaw sara daw sasana sagu rem wa, wa sara daw Raymond Sunlup Gam a lata hta jau aya hkam la ai deacon ni gaw, Manmaw jau ginwang kaw na deacon Luka Hpa Shanlum, Nalai jau ginwang kaw na deacon Joseph Gam Hpang, shaga Lau Tin hte Manje jau ginwang kaw na deacon John Lahtaw Zau Doi ni rai ma ai. Jau shatai misa hkungga nawng jau ngut ai hte rau, wa sara daw Raymond Sunlup Gam kaw nna, jau aya hkam ya ai masat laika pa hte bungli lit shatsam ai masat laika pa hta ta masat sai htu let, jau nnan marai masum hpe shara jahkrat lit shatsam ya ai. Jau nnan marai masum lit magam ang ai shara ni, wa jau Luka Hpa Shanlum, Panghkak jau ginwang, ningtau, wa jau Joseph Gam Hpang, shaga Lau Tin, Dingsin jau ginwang, ningtau, wa jau John Lahtaw Zau Doi, Laiza jau ginwang, ningtau ni rai ma ai. Panghkak jau ginwang de sasana shang, latsa ninghpring jaw Jubili poi hte jau shatai poi misa hkungga hta, wa sara daw Raymond Sunlup Gam, wa sara daw Francis Daw Tang, yan hte rau, jau ni marai hkun jan, mama, brara, hpung myit su dak kasa ni, hpung masha ni law law shang lawm ma ai lam chye lu ai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.